Hare Krishna, Ohayou gozaimasu. Yeah, Ohayou gozaimasu. My says Guru Maharaj. All right, just a minute. I'm just getting my computer plugged in. Excuse me? I just had to plug my computer. This is the phone. Hi. Okay. Okay, we'll just go this way. Haribol? Hi, Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, Guru Maharaj. All right, good morning. Ohayou gozaimasu. Okay, you have to tell me the verse and everything. Hi. Today, 35 from 35 till 37. Chapter 29. 10th canto, Chapter chapter 29. Nijukyu. はい。テキスト35から37 from 35 up to 37. Okay, did you try to write them out of already? Not yet. Okay, well, please do. はい。いきます。ジャヤララバラバプンジャビハリジャヤゴピジャナバラバギリバラダリジャヤジャナバラバギリバラダリヤショダナンダタプラジャナナジャナヤシダナ
Yamuna Tira Vanachari Jaya Lada Madhava Punjabi Hari Jaya Lada Madhava Jaya Gopi Jantavara Girivara Dhari Jaya Janavara Girivara Dhari Yashodhana Dana Rajajana Pujana Yashodhana Dana Prajajana Namjana Yamuna Tira Manachari Yamuna Tira Manachari Jaya Lada Madhava Punjabi Hari Jaya Lada Madhava Punjabi Hari Jaya Gopi Chandavara Girivara Jaya Gopi Chandavara Girivara Yashodanandana Rajajanana Jana Yashodanandana Rajajanana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Lada Madhava Punjabi Hari Jaya Jaya Radha Madhava Punjabi Hari Jaya Radha Madhava Punjabi Hari Shri Radha Madhava ki jai, Shri Prabhupada ki jai, Shri Kavichandra Guru Maharaj ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tojayam Udiraye Nasta Prayeshu Avadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavad Uttama Shloke Bhakti Bhavati Naistiki. Okay. 10th Canto, Chapter 29, text number 35. I'll just read it till we get to the one with the purport. Then we can chant. Sinchanganastad adaramrita purakena asabaloka kaladita rich chayagnim no tet vayam viraha jag yupayu deha Dhanena yama padayo padasake te. Dear Krishna,
Please pour the nectar of your lips upon the fire within our hearts, a fire you ignited with your smiling glance and your sweet song of your flute. If you do not, we will consign our bodies to the fire of separation from you, O friend, and thus, like yogis, attain the abode of the lotus feet by meditation. 35の翻訳を読みます。親愛なるクリシュナよ。あなたの微笑んだ眼差しとフルートの甘い音色は私たちのハートに火を灯しました。どうかあなたの唇の甘露をその火に注いでください。友よ、そうしてくださらないのなら、私たちはあなたとの別離という火に身を委ね、ヨーギーのように瞑想であなたの前家の御足の住居に到達することになります。Yaryam pujaksa tabapada talam chanaya data chanam kachidaranya jana priyasya asprakmatat praviti nanya samaksamangya statum tvaya viraramit tabatta parayanaha. A lotus side one. The goddess of fortune considers it a festive occasion whenever she touches the soles of the lotus feet. You are very dear to the residents of the forest, and therefore we will also touch those lotus feet. From that time on, we will be unable to stand even in the presence of another man, for we will have been fully satisfied by you. 36節の翻訳です。蓮華の目をしたお方よ。幸運の女神はあなたの蓮華の御足の裏に触れるたび、それをお祝いの機会だと考えています。あなたは森の住人にとても愛しいお方ですから、私たちもその蓮華の御足に触れます。その時から私たちは完全にあなたによって満たされるため、他の人の前に立つことさえできなくなるのです。Okay, now this one we can all join. ここへ皆さんで一緒に読みましょう。Word for word. Share. Sir. Yat. Yat. Padambuja Rajas. Padambuja Rajas. Chakame. Chakame. Tulasya. Tulasya. Labdwapi. Vakshasi. Padam Kila. Rityajustam. Yasya. Savikshana. Utanya Sura Prayasa. Kuttaneya Sura Prayasa. Tadvad. Vayam. Tavapada Raja Prapanaha. Tavapada Jaha Prapanaha. Shiryat Pradambu Jarajas Chakapami Tulasya. Shiryat Padabu Jarajas Chakapami Tulasya. Yasya Savikshana Utanya Sura Prayasat. Ravda Bhapi Bhakshasi Padam Kira Prityajastam. Tadvat Vayam Tavapada Raja Prapanaha. Tadvat Vayam Tavapada Rajasapana. Shiryat Padambuja Rajas Chakame. Labdwapi Vakshasi Padam Kila Britya Justam. Labdwapi Vakshasi Padam Kila Britya Justam.
Yashwa Savikshana Utanya Sura Prayasa Yashya Sivabhikashana Uttana Siraprayasas Tadvat Vayam Shatapapada Raja Prapanaha Tadavandayam Jatabapada Rajaha Prapanna. Okay, anyone else? Kriya Padambu Janajachakume Turasha Yarayate Padabu Jarajasa Chakarame Turasha Nabbapi Bhakshashi Padankira Prityajastam Baba Biba Kushasi Padam Kira Britya Justam Yashasva Bhikshana Utanya Sura Prayasas Yashasi Vavikushana Upanya Suraparaya Sas Tabbab Tabbab Devyam Chattabhapadaraja Prapannaha Tadavad Vayam Chatavapara Raja Prapanna Do Shriyat Padambuja Rajas Chakame Turasha Viyat Yate Padabuja Rajas Chakame Turasya Lavdva Vipaksham Padankira Pritya Justam Dabdava Baba Biba Kushasi Padam Kira Buritya Justam Yashatva Bhikshanaltanya Sura Prayasas Yasha Asyaha Suvabhikushana Utanya Surapuraya Sasu Tadva Vayancha Tapapadalaja Prapanna Tadavad Vayam Chatabapada Rajaha Purapanna. Good. This is a little bit tricky one. Okay. Word for word. Shri, Shri the goddess of fortune, wife of Lord Narayan, ナラヤの妻である幸運の女神 yet Yap as のような Nayana Pada Ambuja, まだアンブーシャ the lotus feet, レンゲンの御足の Raja, ラジャー the dust, 誇り Chakame, チャカメ desired, 望んだ Tulasya, トラシャー together with Tulsi Devi, トラシー・デイビーと一緒に Labdwa, アブドワ having obtained, 手に入れた Api, アピ even, でさえ Bakshasi, タクシャシ upon his chest, 主の胸の上で Padam, パダン her position, 彼女の立場 Kila, キラー indeed, 実に Britya, ブリチャー my servants, しもべによって just whom ジャスタ just ン served, 使えられた Yasya, ヤシャー whose, Lakshmi's, ラクシミーの swa, スワ upon themselves, 彼女たち自身 Vikshane, リクシャネ for the sake of a glance, 一目見るために Uta, ウタ on the other hand, 一方 Anya アニャー of the other, 他の Sura, すら demigods,
神々、 Prayasaha, プラヤサハ、 the endeavor. 努力、 Tadvat, タドバ、 in the same way. 同じように、 Vayam, バヤン、 we. 私たちは、 Cha, チャー also. もまた、 Taba, your. バー、あなたの Pada, パーダ、 of the feet. 足の Raja, ラジャー、 the dust. 誇り、 Prapana, プラパナ have approached for shelter. ー、保護を求めて近づいた。 The goddess of fortune, goddess Lakshmi, whose glance is sought after by the demigods with great endeavor, has achieved the unique position of always remaining on the chest of her Lord Narayan. Still, she desires the dust of his lotus feet, even though she has to share that dust with Tulsi Devi, and indeed with the Lord's many other servants. Similarly, we have approached the dust of your lotus feet for shelter. 翻訳です。女神ラクシミは、何とかしてその視線を得ようという神々に追い求められ、シュナーラヤナの胸の上に居続けられるという比類のない立場を獲得なさいました。それでも彼女は、実際にはトラシーデービーやたくさんの種のしもべたちと分かち合わなければならないにもかかわらず、あなたの蓮華の御足の誇りを求めていらっしゃいます。それと同じように、私たちはあなたの蓮華の御足の誇りに保護を求めて近づいたのです。Purport by the disciples of Srila Prabhupada. The gopis here point out that the dust of the Lord's lotus feet is so ecstatic and enlivening that the goddess of fortune wants to abandon her unique position on his chest to share with many other devotees a position at his feet. Thus, the gopis urge Lord Krishna not to be guilty of a double standard. Since the Lord gave the goddess of fortune a place on the chest and also allowed her to seek the dust of his lotus feet, Krishna should certainly give the same opportunity to his most loving devotees, the gopis. After all, the gopis plead, seeking the dust of your lotus feet is perfectly justified, and you should encourage us in this way and not try to send us away. で、解説です。シューラ・プラッパーでのお弟子さんの方々による解説です。ゴーピーたちの指摘しているのは、主の御足の誇りはあまりにも恍惚として活気に満ちているため、幸運の女神は主の胸の上という比類なき立場を捨ててまで、主の足元の立場を多くの献身者と分かち合いしたいと思っているということです。このようにゴーピーは主クリシュナに二重の規律で罪を犯さないようにと即しています。主クリシュナは幸運の女神にご自身の胸を与え、蓮華の御足の誇りを求めることもお許しになったのですから、最愛のゴーピーに同じ機会をお与えになることは間違いありません。要するに、あなたの蓮華の御足の誇りを求めることは、完全に正当化されているのですから、私たちを追い払おうとするのではなく、この努力をしている私たちを励ましてくださるべきです。と、ゴーピーたちは嘆願したのです。Omagana Timirandasya Ganandana Shalakaya Chaksur Militanyena Tasmai Shri Guruve Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamaya Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sabadutam Padajana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita
Shri Vishakan Vitam Cha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamini Iti Name. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatarane Vanchakalpa Chubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Jai. So these are the very intimate chapters of the Bhagavatam, but we see the loving exchange, this very loving exchange between the gopis and Krishna. で、これはシリマド・バーガタムにおける最もその内密なパスタイムであります。それはクリシュナとゴーピーたちの間で取り交わされる親密な愛情交換である。So it's explained that before reading the 10th canto, one should have realized from all the first 9 cantos. で、10巻に入る前には、それ以前の9巻までの内容を悟っていなければなりません。Srila Prabhupada wanted to give us these Krishna's Vrindavan pastimes. So he, like in the Krishna book, he put in all the realizations because he had the full realization. で、プ He ラブパ wrote ダ it は、ク so リシュナ that we could actually read this, but we have to be careful. で、プラブパダはクリシュナブックっていう形で私たちが、その、プラブパダのご自身のその悟り、をそこに盛り込んでですね、そういうクリシュナブックっていう形で、この第10巻を表してくださいました。それ So を、 we can see here the gopis, they're not, they're not educated, they're not Vedic scholars, but they know about the demigods and goddess Lakshmi and what she's doing and everything. で、ゴーピーたちっていうのは、その高い教育を受けた学識あるそういう受けた人たちではなかったんですけど、彼女たちは全てを理解していました。ラクシミとか神々とか、その立場っていうのを重々理解していたわけです。So there's a whole past when Lord Chaitanya was in South India, he met with them. And that's the Sri Sampradaya. They worship Narayan, Lakshmi Narayan. で、シューチャイタニアは南インドの巡礼の旅をしているときに、その南インドでは、そのビシュヌとそのラクシミが崇拝されているのを見ま And し he た。 had a very close relationship with one of the leaders, one very great devotee in that line. で、そのラクシミの指定継承、シュリー・サンプラダイヤのそのリーダーとチャイタンニャはそこで、会って交際しました。 So Lord Chaitanya was asking him and saying like how
Krishna is superior to Narayan. で、シューチャイタニアはそこで、どのように、クリシュナがナーラヤンよりも至高な存在なのかということを説明しました。And he says how Lakshmi, who's always with Narayan, で、そして、ラクシミンは常にナーラヤンと一緒にいると言いました。but she wants to be with Krishna. でも、ラクシミンご自身はそのクリシュナと一緒にいたかった。And how Lakshmi actually came to Braj and did for many years big tapasya. で、彼女はその以前にブリンダーバンに来て、何年もの間、偉大な苦行を行いました。Because she wanted to be in the Rasa dance. 彼女はラーサダンスに自分も参加したかったから。But she couldn't. でも、彼女は参加できませんでした。Because even though she was doing all these tapasya, で、彼女はもう偉大な苦行をそのために行ったにもかかわらず入れなかった。she just was attached to worshiping the opulent side of Krishna. She couldn't give up everything like the gopis. She's Lakshmi. でもその彼女はラクシミなので、そのクリシュナをもう豪華に、崇拝、したかったわけです。でも、で、But that's her rasa. That's so it's not bad. It's just Krishna told her that's what she's for. So she's at the lotus feet of Narayan all the time, but she still wants the dust of Krishna's lotus feet. で、ラクシミは、そのクリシュナとラーサダンスをしたかったんですけど、でもラクシミはそのクリシュナのその威厳なるその富、要素に、執着を持っていたわけです。ゴーピーたちのように、そういったそのアイシュワリアのそのクリシュナの要素っていうのを全く完全に捨てることはできなかった。So the gopis are saying that we want that also, and so this is what it's like a joking thing. And Krishna, he plays his flute in such a way that the gopis can't do anything except running to him. で、ゴーピーたちはそのクリシュナなしにはもう何もできない。The music is so powerful, so what to speak, Krishna's flute. で、クリシュナ、そのクリシュナのフルートの音を聞いたらですね、他のことがもう何も手はつかなくなる。There's a story from Europe of a man who could play the flute very charming. で、フルートの音というのは非常に魅力的な音色であります。So what he would do, because in one village there were so many rats, Nezumi. で、ある村にそのたくさんのネズミがいた。So he would play his flute, and all the rats would come, and he'd take them out of the town. で、彼がそのフルートを吹くと、その町中のそのネズミが彼に、のもとにやってきた。Krishna plays his flute, and all the cows just follow. So Balaram told Mother Yasoda, we don't have to work. The cows just follow Krishna. そういう人が別の人でいたんですかね。で、クリシュナではなくて、でもクリシュナはそのクリシュナ服と、そのクリシュナは牛を集めました。Even now, cows, sometimes people go in the field and they play some nice music and all the cows come. で、今日でもそういうことができる人がいます。
So anyway, this story from Europe, so the guy, the village hired him and said, we'll pay you when you take all the rats out of the town. で、その、ある人にそのフルートで、そのネズミを、駆除してもらう、そういうことを、お金を払って、頼む。そういうこと So が、 he did it, but then they didn't pay him. They didn't give him the money. で、彼はそれをしたんですけど、お金をもらえなかった。Then he was mad, so he came back and he played a different music. で、それで彼は怒って、他の曲をフルートで弾いた。And all the children followed him. でそしたら、すべてのその子供たちが彼に、従った。So he was taking all the children out. So then they paid him. で、 He それ kept で it. 全部子供をみんな誘拐しちゃって。で、それ Now, を、で、それで脅かして、お金を払わせる。so usually there's different kinds of flutes. So there's some kind of flute that's straight, comes out. Then there's some この like 種類 this. のルートがあるんですけど、その縦笛もあるし、横笛もある。So usually they show this one, with this kind of flute out in front. 普段縦笛を使います。But in Germany, one time we were at the Theater and in the plaza of the town, we were having a festival. で、一度、ドイツのラテアタルのフェスティバルがありました。And I looked up and there was a statue, someone like this, with a flute. I thought, oh, Krishna. で、私がその顔を見上げるとですね、誰かがこう横笛を吹いていて、クリシュナかと思いました。But it was supposed to be that guy, but when Krishna plays his flute, there's so many descriptions of what happens. で、クリシュナがフルートを吹くと、もうどういうことが起こるのかということが、まず、書かれています。Rivers will flow backwards. で、川が逆流してしまう。And rock will melt. で、石が溶け出してしまう。And birds sometimes they can't fly, they just fall in the water. で、空飛ぶ鳥がですね、もう急に、飛ぶことがもうできなくなってしまって、水の上に落ちてしまう。Even the Gandharvas are flying in their airplane and they hear Krishna's flute. So even the Gandharvas are the best musicians in the universe, but they get bewildered by the music of Krishna's flute. で、天界の音楽家たちもですね、クリシュナの奏でるフルートを聞くとですね、もう、彼らもですね、そのクリシュナのフルートにはもう圧倒されてしまうわけです。And they fall out of their airplanes. で、その飛行船から落ちてしまうぐらい。So similarly, the gopis, they just come running. They don't think. They describe it. They just left their house, even they weren't fully, the dresses are on crooked, or they just left their child. Anything, they just ran to Krishna. で、ゴピーたちがクリシュナのフルートの音を聞くとですね、もう何も他のことがもう考えられずに、もうただ何をしていても、もうその場で手を止めて、クリシュナのもとに走り出してしまう。And that's the way we're supposed to be for Mangal Arati. そんな感じで、その私たちもモンゴルアーティに、も When there's a kirtan,
駆け出して、Dance, can't think of anything else. で、そのキルタンに、まあそういう感じで参加したいもの。So then Krishna, after doing that and just completely controlling them, they said, you shouldn't be out late at night. You should go home. で、ゴーピーたちにはクリシュナがそのクリシュナのもとに駆け寄ってきたゴーピーたちにですね、まあ、こんな夜中にここにいてはいけませんと、家に帰りなさいと、そう言ったわけ。They were thinking, well, we can't go home because, we'll be rejected. We've already ran off with another man. で、So they're telling Krishna, we want you, we don't want anything else. Even the goddess of fortune wants your lotus feet, and what to speak of us. So you can't do this. This is too much. で、私たちはもうね、夫とか家庭を捨ててきたんですと。ですからもう私たちを拒否するべきではありませんと、そうゴーピーたちは言ったわけです。So this is something you won't find these kind of relationships in other religions. And people know God, they know the power of God, they pray to God, they depend on God, but they only know Him in like something like the Narayan aspect, the all-powerful Creator. で、これはもう他の宗教にはもうありえない神の概念であります。一般的な宗教っていうのは、神は偉大なその創造主であるという、その神のその愛しわりや、その力強さ、力強い神。Even in the Vaikuntha, they have neutrality rasa, they have servant rasa. そういうその神の創造主としての力強い神を崇拝する。それがまあ一般的な宗教の概念で、神の概念であります。そのバイブ Maybe ル some kind of friendship, but they don't have parental, they don't have this conjugal. But in the Goloka, you have all the different muscles. バイクンタにおいてもですね、その神は偉大な、その創造主として、始終関係で池の念を持って使えられているわけです。そ Where のブリンダーバンにはそれ以外のさまざまなバラエティに富んだ関係が存在しています。where Krishna has so many friends and he has so many parents, he has so many, and not only, so many different varieties of friends described in the Nectar Devotion, so many different types of friends. で、そのブリンダーバンにはたくさんの友達がいて、一種類だけではなくて、いろんなその友達、一言で友達と言ってもですね、いろんな関係の友達がいるわけです。そしてまた、その目上のその両親やその目上の人たちもたくさん、いるわけです。And so many different types of girlfriends and so many different kinds of servants. And everybody's totally absorbed in, just being with Krishna in a very natural way. で、たくさんの恋人がいて、たくさんのそのまたしもべたちもいて、たくさんの関係があって、みんながそのクリシュナの奉仕に没頭している。たくさんいろんな形でクリシュナに仕えているわけ。Lakshmi said she's worshipped even by the demigods, and she's got unlimited opulence, and she's always at the chest of Narayan, the Supreme Lord, but she's attracted to wanted to be in the rasa dance. で、彼女はそのナラヤンの妻、伴侶としてですね、ナラヤンにこう仕えているわけですけど、そのラクシミがラサダンスに、And she's doing so much tapasya. で、そのために偉大な苦行をした。
but she's still attached to this opulence and awe and reverence, so she couldn't quite give that up, but the gopis give up everything. And she その couldn't. 彼女はその、豪華さというものを捨てることはできなかったわけです。完全に捨てることはできなかったわけです。でも、ゴーピーたちはそういったものを、豪華な崇拝、そういったものを簡単に捨 So てる。 Prabhupada has explained that, the purpose of our mission is to enter this rasa dance also. Excuse me? The purpose of our society, of Lord Chaitanya's teaching, to come up to that point. で、私たちのそのプロパダが教えてくださったチャイタニアの運動っていうのは、このポイントまで来るという。And there's many different kinds of gopis. Not everyone is exactly in the rasa, but they're helping others and helping others. And it's also described that the more far away they get, the more ecstatic. So, で、そうやってで、またより遠くから崇拝する方が、より、喜びが高い。and there are even cowherd boys who exist in different gopis. で、牛飼いのグループにも様々なグループがあります。So anyway, I heard Prabhupada said so many times. At one particular time, was in Los Angeles at the installation of Gornatai. で、ロサンゼルスのゴーラニタイのインストレーションのセレモニーの時、So Prabhupada said, we want to enter the arena of the rasa dance. で、プラパダセ Yeah. で、プラパダは私たちはラーサダンスに入りたいんです。そう言いました。But to do that, we have to get the mercy of Lord Chaitanya. で、そのためにはチャイタニアの慈悲が必要です。そう言いました。To get the mercy of Lord Chaitanya, we have to get the mercy of Lord Nityananda. で、チャイタニアの慈悲を得るには、ニチャナンダの慈悲が必要です。Then he said, to get the mercy of Lord Nityananda, we need the mercy of Jagai and Madhava. で、ニチャナンダの慈悲を得るには、ジャガイとマダイの慈悲が必要であると。そうプラパダはおっしゃいました。To go out and give the holy name to all the Jagais and Madhava. で、出かけていって、他のジャガイとマダイに、聖なる皆を配る。And he said, in this day and age, everybody's Jagai and Madhava. 今日、今の時代っていうのは誰もが小さなそのジャガイとマダイである。So and it's also described, and there's pictures, and how the Sankirtan, the kirtan is the same as the rasa dance. で、そのビッグキルタンとラサダンスは同じである。When they had the all-night kirtan at Srivas Thakur's house, it would turn into the rasa place. There'd be no difference. で、シューチャイタニアはそのチュニバーサチャリアのうちでみんなで、ビッグキルタンを、していたときに、そのラーサダンスにその場を変えたと。So Lord Chaitanya is calling everyone, join the kirtan, come. で、で、みんなを呼んで、このサンキルタンに、みんなにこのサンキルタンに参加するように、そう呼びかけました。Nam Namakari Bahuda Nidhisarva Shakti. Everything is in the holy name. And there's no hard and fast rules. That means
you can chant anytime, any place, any person. でもその、いつでもどこでも誰でも、その、誰もがこの聖なる皆の中には全てがあると。Other big yajnas, they have to be done at a certain time. You know, they have to calculate all these astrological times and the right place. And you have to have very perfect pronunciation of all the mantras. で、このナーマの中にはもう全てがあると。でもその他のプロセスは、今いろんな条件を満たさなければならない。特定の決まった時間であって、じゃなきゃいけないし、いろんなルールに従わなければならないわ。But basically, Kali Yuga, no one can do all those things. 基本的にそういうことを、カリユガで守ってできる人はいません。But the Harinam Sankirtan Yagya, the Nam Yagya, anyone can do anytime, any place. でも、ナーマサンキルタン供養というのは、いつでもどこでも誰でもできます。何のルールもありません。Just by the kirtan being there, it makes the place a holy place. でただスキルタンを行えば、その場所がその聖地にすることができます。And the kirtan is inviting everybody, join, come and join. When we see people come running from all over the world. で、キルタンはもう誰でもみんなを奨励します。で、実際に世界中から集まってサンキルタンを行っています。So, Harinam Sankirtan ki jai. Harinama, Harinama. Hariname eva kevalam. Lo nasteva, nasteva, nasteva gatiranyata. There's no other way. And whatever we think problems, the material world is a problem. But the real problem is we're separated from Krishna. 物質世界にはその問題だらけです。でも真の問題っていうのはクリシュナを忘れたことです。Someone like Haridas Thakur, they can be beaten and someone's trying to beat it and they don't care. They're just chanting. Prahlad Maharaj, nothing could hurt him. そのハリダースタークルはその宇宙地にあったりしたわけですけど、それでも全く気にせずハリクリシュナを唱えていました。プララーダも同じです。All right. Hare Krishna. So thank you for attending. Getting up so early in the morning. This is spiritual practice. Get up early, chant the holy name, hear the Bhagavatam. で、朝早く起きて、聖なる皆を唱えて、バガバタムを聞くと。これが日々の私たちの修練です。And if we continue doing it, で、それをやり続けます。Krishna is pleased, Guru is pleased, and everything becomes perfect. で、そうすれば、グルとクリシュナは喜んでくださって、すべてが完璧に。The other day, Nitai was telling me how Ujjwala, she gave the class in Nihongo. で、ウジェロゴッピーマたちが日本語でクラスをしてくださったと、2体から聞きました。So congratulations. おめでとうございます。When she came, I didn't tell her anything except learn Japanese. で、彼女が日本に来たときに、日本語を勉強してください。そうお願いしました。So she kindly did that. で、彼女は親切心からそれをしてください。I hope in my next life I can. で、私も来世頑張りたいと思います。All right. So thank everybody for doing whatever we can to spread the holy name. で、聖なる皆を配るために、何でもできることをしてください。Spreading the Bhagavad Gita.
で、バガバットギーターを配る。All right. So, what are your comments, your questions, your realizations? 何か質問やコメントや気づいた点ありましたらどうぞ。Every devotee has special realizations that no one else has. That's like we like to be with devotees so we can share all these things. で、すべてのディボティがそれぞれ、自分のその体験を持っているわけですから、それを分かち合いたいわけ。And Madhu's in the rasa dance there, I see. Right? Yes. Behind the rasa dance. This picture, because all individual relationship different. Krishna according to our yes, relationship very individual and this is a very symbolic bhakti yoga. Yeah. Many varieties. Yes, variety and individual yes, varieties. I love this. But And all everybody's completely satisfied with in whatever relationship they have. yes. The coward boys are not envious of the gopis. そのみんな Although there's some like transcendental envy. そのみんなが僕の背景にあるこのラーサダンスのこの構図ですね。で、これは何を意味しているのかって言ったら、一人一人がクリシュナと固有の関係があって、で、それぞれがすごくバラエティに多様性があるということ。で、それが調和している。クリシュナ中心にみんなが囲って調和している。When the gopis see the coward boys going off into the forest with Krishna in the morning, then they want to go also, but they can't go. で、牛飼いの少年たちは、そのゴーピーたちを妬んだりしないわけです。で、ゴーピーたちは、日中クリシュナが牛飼いの少年たちと放牧に出かけている間、自分たちもそこに、ジョイントしたいとそう願っていました。Because they have many duties to do in daytime. で、彼女たちはその日中、それぞれのその務めが、いろんな務めがあったわけです。それをしなければならなかった。But whatever they're doing, they're turning the butter, they're doing the milking cows, whatever. They're just waiting for Krishna to come home so they can see him again. で、牛の乳を絞ったり、バターを攪拌させたり、ヨーグルトや、そういう、いろんな仕事をしてたわけですけど、その間、ずっとクリシュナの帰りを待ちわびていたわけです。Yugaitam nameshena chakshusha pravishayam. Every moment seems like an entire age, millions of years. で、一瞬一瞬がもう12年にも感じられてしまう。クリシュナと会えないと。So when they see maybe they hear the flute or they see the dust of the cows and they just become so excited and they all run out to see Krishna. でもそのクリシュナが牛たちとその放牧で歩いてくると。で、その土煙があって、で、それを見るとみんなすごくワクワク、クリシュナに会える胸を躍らせます。Okay, so any other comment? 何か他にコメントありますか？
Hi. So, if we are completely, perfectly into Krishna, then we have no chance to envy others, right? So something like we are uh, dancing with Krishna, but at the same time we are looking at the other girl who is dancing with Krishna. So that's why we're envious, right? Yeah, the envy is what brings us to the material world. まあ、Spiritual world, there's no envy. 私たちは、私たちは、クリシュナとダンスを踊っていながら、他の女の子、クリシュナが踊ってる他の女の子のことを見て、妬んでるような状態なんですね、と言ったんです。もしクリシュナに完全に没頭していれば、そうすれば、他の女の子との子のなんか目も入らない。クリシュナのことだけなのに、私たちは、その他の人を妬んだりするのは、そういう状況なんですね、と言いました。で、精神科医には、妬みというものはないっておっしゃいました。あと、まずさんでしょう。Prabhupada put it very simply that the spiritual world is based, everything is based on love. で、プロパダは精神界はすべてこう愛に基づいている。そうおっしゃい The ます。 material world, everything's based on envy. で、物質世界はすべて妬みに基づいている。そうプロパダはおっしゃいました。So that's why we stress service. Serve the devotees, serve them. ですから私たちは、この使えるということを強調しているわけです。献身者に使える。All right. Also, we think not only envious to other girls dancing with Krishna. Yeah, it will be. I'm thinking I'm best, dancer with Krishna. I'm best dancing with Krishna. Yeah, we'll be envious of. Also, Sometimes we're envious. We see the karmis, they have a lot of money, they have big cars, they have big house. It seems very nice. But then we can't preach to them if we're thinking, that they have, we should have those things. Sometimes we'll think, oh, if I had that, then I could really preach, but then we can't preach. We have to know that we have the most valuable thing. And we want to give it to them. We want everyone to somehow or other, experience the nectar of chanting the holy name. で、なんだっけ。私たちは他の、例えばその物質的に成功している人を見て、お金を持ってるとね、いい車乗ってると見ると、それを妬むと。で、妬んで、で、私たちは自分にももっとお金があったらね、そのお金を使ってもっとね、プリーチングできるのにとか思うわけですけど、そうはいかないわけです。We might be envious even of a devotee that can, chant really nicely or can preach very nicely. But we should be happy that that's pleasing to Krishna. And we only want Krishna to be happy. そ We の don't care who makes Krishna happy. Why should it only be me to please Krishna? Everybody. 私たちはただ自分がクリシュナに仕えて満足すると。それだけでもうハッピーになるべきであります。そうか、僕は質問というか、コメントしたんですけど、妬んでると同時に、自分が、他の
近親者がクリシュナとうまく踊ってるのを妬むだけではなくて、自分がうまく踊っていることに、ドヤ顔して、そのプライドを持ってしまうと。で、その使える、自分がクリシュナにうまく使えているということで、それで、不満したり、鼻高になってしまう、プライドを持ってしまうということがありますよね。なんですけど、ですから、その使えるっていうだけで、自分がその満たされている、この幸せになるべきです。If we happy by serving, we not necessary to envious, we not necessary to. Yeah. You should be happy to see. We want everyone to serve Krishna. Means if we serving, externally serving, then if still we envious or externally serving, then if I think that I'm best, a servant, then proud means I'm not serving to Krishna, isn't it? Yeah, it's mixed. And we won't feel that real ecstasy. That's why, Lord Chaitanya gave us the Sankirtan. The more we all just get together and chant, everything becomes good. で、ということは、そのクリシュナに使えて、だけで、ハッピーになると、その他を妬むこともないし、使えてることで、プライドを持つ必要もなくなります。なくなりますか Power of the holy name clears up all the problems. ということは、言い換えれば、そのクリシュナにその外見的にはクリシュナに使えてるけど、その妬んだり、プライドを持ったりするっていうのは、クリシュナに使えていないということでしょうかっていう質問ですけど、ミックスであると、両方あると。We can rise above the modes of nature. ですから私たちはその何が混ざってるか、そのモードの影響を、その物質自然の様式の影響を受けてしまうと。で、それが混ざると。ですから、みんなでそのキルタンをするということが強調される。なんでかというと、キルタンすることによって、私たちを、そのモードを、物質自然を超越することができて満足することができるからです。Sure. Anyone else? I can't see who's all there. There we go. I see advertisement for Jamuna's Bhagavad Gita course. The very young version of Jamuna in the advertisement. Huh? Not Bhagavad Gita class. I cannot teach Bhagavad Gita. Bhakti Yoga. Just to explain my experience. And Bhagavad Gita. no, I can't. Okay, well, everybody, thank you very much. 皆さんありがとうございました。Bhaktivatsal still in Japan? Yes, Friday. Yeah. Today, お葬式 funeral day. Funeral. Yesterday. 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 Funeral ceremony. Oh, yeah. Friday, he going back. Tomorrow. Yes. He came to my house. Yeah. Tell him to stay in Japan. Yeah, he told me that. You said to him. Yeah, his children are grown up. His wife's gone. Yeah, we also request him shift to Japan. Okay, thank you very much. He's still
Atsama Savetana Kinstantani Kore. ハレクリシナ。 Guru to Goranga Savetana Kore. Gaur Premanani Hari Hari ハリ Bol. ボー。それではカブチャンダさんの話聞いじゃあ。はい。ありがとうございました。ハレークリシナ。ありがとうございました。最初のマハラージのマントラ唱え、めっちゃ、あれああれパクパめっクパクちゃ可愛かパク。った。ちゃんと口が合ってるんだもん。そうそう。だから多分マハラー何あれ。ジがあるんですよね。よくサビとかやってる。狐かなんか。めっちゃ、そんなんあるんですね。めっちゃ可愛かった。マハラージの。バデさん、ありがとうございました。もういなくなっちゃってる。ありがとうございます。ありがとうございました。ハレークリシナ。ありがとうございました。ハレクリシナ。Hare Krishna, Hare Krishna.